FA í heimsókn. Berglind Björg Þorvaldsdóttir skoraði fyrsta markið á 67. mínútu 1-0 fyrir Blika. FA jafnaði metin 3 mínútu síðar með sjálfsmarki Kristínar Dís Árnadóttur. Hugrún Elfarsdóttir kom Breiðabliki yfir með sjálfsmarki stundarfjórðungi fyrir leikslokk 2-1. Agla María Albertsdóttir skoraði síðan þriðja og síðasta markið. Lokatölu 3-1 og Breiðablik með 18 stig í fyrsta sæti deildarinnar. Tveimur stigum og undan Þór Káa sem þurfti að sætta sig við markalaust jafntefli á Selfossi. Jensen kom Vala Bræði gegn KR undir lok fyrir hálfleiks 1-0. Valur tvöfaldaði síðan forustuna á 77. mínútu. Guðrún Sigurðardóttir með markið, vel gert hjá henni 2-0. Guðrún var síðan aftur á ferðinni 9 mínútu fyrir leikslokk með sitt annað mark í leiknum og Valur í þægilegri stöðu í Vesturbænum, 3 mörk gegn engu. Skömmu síðar skoraði Elín Metta Jensen öðru sinni og Valur fagnaði samfarandi sigri 4-0. Já, Valur í þriðja sæti eins og áður sagði, KR á botninum ásamt FA bæði lið með 3 stig. KK Víkingi heimsókn, Hildur Antonsdóttir kom gestunum yfir á 25. mínútu 1-0. 3 mínútu síðar jafnaði Ríó Hardy metin fyrir Grindavík 1-1 og þar við satt. Grindavík með 5 stig í 7. sæti, HK Víkingur sæti neðar með 4 stig.